Laso lockdown pen ekdom kebon ajoine he, monit atum he. Ekdom kedo kethak he ko, komat sungpik pik, kalang ekdom lo. Kedo kethak ta ahok avepin ko. Parnisi neli hem ante komat monit ne tangka 300 vet dolang. Komat tong neli bordin along pen nanglut chok le pondetlo ne. Bo, komatlo la-an pen cheplang hai bang do ke lo ho. Chinidun-edetlo. Lason aman ke. Neli alom avelang, bhera kedam. Kopilo neli kengching roi damji pu damlo he. Nehem nanglanglo, inghap ta chek arlo. Anke bag arlo langlo, poisa avedet. Oi. Ke neli manghu meme alam lo ke. Lason atum aphan ke puri lok pulote ekdom ketheng palang me jot ari akeng lok lap nangpo lason atum aphan ke. Neli ning oi-edet lang ma. Oi-e. Neli ko ano ne komat. Neli ning nangdodun no ret lo hu. Neli ante komat laso ta chirudetlo. Ne lapu pote ma. Neli ko-an ne poisa kave nengri. Aphuthak ta la-an ave atangka ta bang. Nanghupi pondet lang. Lalo. Neli kopi along ke keklempo. Non lockdown apor, jat asai ta klem ave, so klem thai ave. Lalo. Oi ko. Oi. Dak vang tha hu. Kam lo ko. Jo dak lam chethan nang pulo hu. To, to. Laso le. Netum hem vang nangnak parnisi lo. Lalo bo, netum hem do laso monit anta. Lasi ne tangka pondetpo la. Lenglo ko jo, parnisi ne hem pen tangka pondet la. Ne ke inghu longle. Hello ko, inghu longle. Hengang to. Inghu longle ne ke. Hello ko, parnisi ne hem tangka pondet. Inghu longle ko. Lason monit mo non pita chuma tha ver lang la anai. Son nangpo, son nangpo. Tan ong te, itum ketheng ta kom ong chet la. Ba, non manom. Botor ta keheng no sining ta lir, tir sajo. Arve kejang yan an ba, ani chingtang, ekdom. Oh, bo chet so. Mana lagi yo? Wah, kamu sakit heng ra, apa kyo? Mahai musuh lo. Kamu lo nang pangan nang theng ra ke. Wah, to, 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 to. Oh, oh, ba la-an ke. Oh. Kopi pasi la-an ke theng ra lo ho. Komat lo lake. Parnisi ne ahem dam tangka chong nang ne da. Ahem ra lo, aya, so, oh. Wah.